La pluie martelait les pavés de Montmartre comme un verdict divin. Et je courais. Le cœur en lambeaux. Les larmes se mêlant à l'eau qui ruisselait sur mon visage. Ma sœur, Margot, venait de hurler mon secret au dîner familial. Ses mots acérés comme des éclats de verre: Élise aime une femme. Elle est anormale. Et mon père, ce pilier de la bourgeoisie lyonnaise, avait claqué la porte derrière moi, me chassant dans la nuit parisienne sans un regard en arrière. À 28 ans, j'étais une fugitive dans ma propre ville. Les murs de l'appartement que j'avais appelé maison se refermant comme un tombeau. Je trébuchais sur une flaque, mes escarpins d'usée glissant sur la pierre mouillée, et atterris à genoux devant l'église du Sacré-Cœur. Les touristes, indifférents, passaient en riant, leurs parapluies colorés dansant sous les lumières. Mais pour moi, Paris n'était plus la ville des amours éternels. C'était un labyrinthe de trahison, où chaque coin de rue me rappelait Camille, la femme que j'avais aimée en secret 5 ans plus tôt, avant que la peur ne nous sépare. Son visage hantait mes nuits, ses yeux verts comme la Seine au printemps. Ses lèvres qui murmuraient des promesses volées dans l'ombre des cafés de Saint-Germain. Et maintenant, chassé, brisé, je me demandais si le destin, ce farceur cruel, me ramènerait à elle ou si je sombrerais à jamais dans l'oubli. Les jours suivants furent un brouillard de survie. J'avais fui Lyon pour Paris, la capitale qui m'avait vu naître, mais qui semblait désormais me rejeter comme une étrangère. Mon sac à main contenait juste quelques euros froissés, mon téléphone dont la batterie agonisait et une photo froissée de Camille, prise lors de notre dernière nuit ensemble dans un petit hôtel de la Butte aux Cailles. Nous avions 23 et 25 ans alors. Des étudiantes insouciantes, moi en littérature à la Sorbonne, elle en beaux-arts à l'école des beaux-arts. Notre amour était né d'un regard échangé dans la file d'attente d'une librairie indépendante sur la rive gauche, où les étagères ployaient sous les volumes de Proust et de Colette. Elle avait ri de ma maladresse en renversant un café sur son carnet de croquis. Et ce rire avait fissuré les murs de ma solitude. Mais la famille. Ah! La famille française. Avec ses traditions ancrées comme les racines d'un vieux chêne. Mon père, Henri, un notaire respecté, rêvait de me voir épouser un fils de bonne famille. Perpétuer la lignée des Dupont de la même façon que ses ancêtres avaient traversé les siècles. Ma mère, Claire, une ancienne professeure de piano, se taisait toujours, ses doigts fins tremblants sur les touches d'instinct ou imaginaire. Et Margot, ma grande sœur de 32 ans, l'aînée parfaite, mariée à un banquier ambitieux, avait toujours vu en moi une menace à l'ordre des choses. Elle m'avait surprise un soir, embrassant Camille dans le jardin de notre maison de vacances en Provence. Et au lieu de me protéger, elle avait gardé le silence jusqu'à ce dîner fatidique, où l'alcool et la jalousie avaient délié sa langue. Je trouvai refuge chez une ancienne camarade de fac, Sophie, qui vivait dans un studio exigu du Marais. Reste le temps qu'il faut. Élise, murmura-t-elle en me serrant dans ses bras, ses propres cicatrices de coming out encore fraîches. Le Marais, quartier gai de Paris depuis des décennies, bruissait de vie, des couples main dans la main sous les arcades du XVIIe siècle. Des bars comme le Coq où la musique pulsait jusqu'à l'aube. Mais moi, je me sentais spectatrice, pas actrice. Chaque soir, je marchais le long de la Seine, les lumières des bateaux-mouches dansant sur l'eau noire. Et je revoyais nos promenades avec Camille.
Elle peignait alors. Ces toiles abstraites capturant l'essence de notre passion des éclats de rouge et d'or. Comme le coucher de soleil sur les toits de zinc. Une semaine passa ainsi. Entre jobs de serveuse éphémère et nuits blanches hantées par des cauchemars où Margot riait de ma chute. Puis, un matin pluvieux d'octobre. Alors que les feuilles jaunies collaient aux semelles sur le boulevard Saint-Germain. Je la vis. Camille. Elle était là. Devant la même librairie où tout avait commencé. Un chevalet plié sous le bras. Discutant avec un galeriste. À 30 ans. Elle avait changé, ses boucles auburn cascadaient plus librement. Son sourire portait les marques d'une maturité conquise à la dure. Mon cœur s'arrêta. Je reculai dans l'ombre d'un porche. Mais nos regards se croisèrent. Ses yeux verts s'écarquillèrent. Et en un instant, le monde se rétrécit à nous deux. Élise. Sa voix. Ce timbre velouté qui m'avait bercé jadis. Trancha l'air comme une caresse. Elle lâcha son chevalet. Qui claqua sur le trottoir. Et s'avança. Hésitante. Je voulus fuir. Mais mes jambes refusèrent. C'est vraiment toi. Mon Dieu. Qu'est-ce qui t'arrive? Tu as l'air. Elle s'interrompit. Voyant les cernes sous mes yeux. La pluie qui perlait sur mes joues. Sans un mot de plus. Elle m'attira dans ses bras. Et je m'effondrai contre elle. Sanglotant comme une enfant perdue. L'odeur de sa peau lavande et huile de lin me ramena à la vie. Et dans ce Paris redevint une ville d'espoir. Nous nous réfugiâmes dans un café adjacent. Le départ. Avec ses murs tapissés de photos jaunies de l'après-guerre. Camille commanda 2 chocolats chauds. Comme autrefois. Et je lui racontai tout, le dîner maudit. Les cris de Margot. L'exil imposé par mon père. Elle écouta. Ses doigts entrelacés aux miens sous la table. Son pouce traçant des cercles apaisants sur ma peau. J'ai pensé à toi tous les jours. Élise. Après notre rupture. J'ai voyagé Lisbonne. Berlin pour guérir. Mais Paris. Paris nous a gardés. Sa voix se brisa légèrement. Révélant la faille qu'elle cachait si bien. Elle avait exposé dans une galerie du Marais. Ses œuvres explorant l'amour queer dans un monde hétéronormé. Inspiré par notre histoire. Mais derrière le succès. La solitude l'avait rongée. Comme un acide lent. Ce soir-là. Elle m'emmena chez elle. Un atelier loft dans le 11e arrondissement. Près de la place de la Bastille. Les murs étaient couverts de toiles inachevées, des silhouettes enlacées dans des tons de bleu nuit et d'écarlate. Évoquant la passion interdite. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Nos corps se frôlant innocemment sur le canapé usé. Reste. Élise. Reconstruisons ce que nous avons perdu. Ces mots étaient une prière. Et je hochai la tête. Le cœur gonflé d'un mélange de peur et d'exaltation. Mais le drama ne s'arrêtait pas là. Margot. Sentant mon silence. Commença à harceler Sophie pour des nouvelles. Ses messages venimeux pleuvant sur mon téléphone éteint. Les semaines suivantes furent un tourbillon de retrouvailles enflammées. Camille et moi redécouvrions nos corps. Nos âmes. Dans la lumière tamisée de son atelier. Nos nuits étaient des symphonies de murmures et de rires étouffés. Nos jours des promenades volées dans les jardins du Luxembourg. Où les statues de reines de France semblaient nous bénir en silence. À 30 ans. Camille était une femme accomplie.
Ses expositions attirant une foule cosmopolite des critiques du Figaro. Des collectionneurs américains. Moi. À 28 ans. Je cherchais un ancrage, un poste de professeur de français dans un lycée du quartier latin, où j'enseignais Baudelaire à des adolescents curieux de leurs propres tourments. Pourtant, l'ombre de la famille planait. Un après-midi. Alors que nous pique-niquions sur les quais. Un appel de ma mère brisa l'idylle. Élise. Ton père est malade. Retourne à Lyon. Margot dit que tu as besoin d'aide. Sa voix tremblait. Un mélange de remords et de devoir filial. Je raccrochai. Les poings serrés. Et confiai tout à Camille. Viens avec moi. Proposa-t-elle. Ses yeux brillants de défi. Montrons-leur qui nous sommes. L'idée me terrifiait affronter le clan Dupont dans leur bastion provençal. Avec mon amour à mes côtés. Mais l'amour. Ce feu fou. Me poussa en avant. Le voyage en TGV fut un prélude à la tempête. Assises face à face. Nos genoux se touchant. Nous évoquions nos rêves, ouvrir une galerie-librairie ensemble. Un havre pour les voix queer en France. Camille parla de son enfance à Marseille. Fille d'un pêcheur et d'une couturière. Où l'amour lesbien était un tabou chuchoté dans les ruelles du Vieux-Port. Moi. Issu de la haute bourgeoisie lyonnaise. J'avais grandi dans un cocon de convention. Où les bals du dimanche masquaient les silences. À notre arrivée à Lyon. La Saône miroitait sous un ciel d'octobre bas. Et mon estomac se noie en apercevant la maison familiale. Cette villa haussmannienne aux volets verts. Margot nous attendait sur le perron. Les bras croisés. Son tailleur impeccable contrastant avec son regard haineux. Qu'est-ce que c'est que ça? Tu amènes ton aberration ici. Cracha-t-elle en voyant Camille. Les mots fusèrent comme des balles, accusation de scandale. De déshonneur familial. Ma mère. Pâle comme un fantôme. Se tordait les mains dans le salon. Tandis que mon père. Alité avec une pneumonie. Toussait faiblement depuis sa chambre. Je tins bon. La main de Camille dans la mienne comme un bouclier. C'est mon amour. Margot. Et tu n'as pas le droit de le détruire. La confrontation dura des heures. Un drame shakespearien dans le décor guindé d'un salon aux meubles Louis XV. Margot hurla ses peurs, la pression sociale. Les ragots dans son cercle de banquiers. La peur que je corrompe la famille. Camille. Calme comme une mer d'huile. Répondit avec une dignité qui me fit fondre, l'amour n'est pas une maladie. Margot. C'est une lumière. Et Élise en est la plus belle preuve. Ma mère. En larmes. Avoua enfin ses propres regrets, une jeunesse où elle avait étouffé ses désirs pour plaire à Henri. Mon père. Entendant les voix. Se fit porter jusqu'au salon en chaise roulante. Son regard. Voilé par la fièvre. Se posa sur nous. Ma fille. Murmura-t-il. Et pour la première fois. Je vis une fissure dans son armure. Ce fut le début d'une trêve fragile. Les jours suivants. Camille resta à mon côté. Cuisinant des bouillons pour mon père. Discutant littérature avec ma mère. Margot s'éloigna. Boudeuse. Mais un soir. Elle frappa à la porte de ma chambre d'adolescence. J'avais peur pour toi. Élise.
Peur que tu souffres comme moi j'ai souffert dans mon mariage. Ses aveux hachés révélèrent une femme brisée par les apparences. Nous pleurâmes ensemble. Sœur enfin. Et pour la première fois. Elle serra Camille dans ses bras, un geste maladroit. Mais sincère. De retour à Paris. Notre vie prit un tournant. Mon père guérit lentement. Et une lettre arriva, reviens quand tu veux. Ma Élise. Avec qui tu aimes. Camille et moi lançâmes notre projet, une galerie dans le Marais. Amours oubliés. Exposant des artistes LGBTQ+, inspirés par l'histoire française de Sappho traduite par Yourcenar au graffiti queer des murs de Belleville. L'inauguration fut un triomphe, rire. Champagne. Et nos mains liées sous les flashs. Margot vint. Avec son mari réticent. Et même mes parents. Voyageant en train pour l'occasion. Aujourd'hui. À 30 ans pour elle et 29 pour moi. Nous marchons sur les berges de la Seine. Nos alliances simples scintillant au soleil. L'amour. Ce drama incessant. Nous a forgés, plus fortes. Plus vraies. Et dans les yeux de Camille. Je vois l'infini, un horizon où la famille. L'amour. La vie s'entrelace en une tapisserie humaine. Imparfaite mais belle. Paris. Notre témoin éternel. Murmure, vivez. Aimez. Sans peur. Pourtant. La paix n'était qu'illusion. Quelques mois après l'inauguration. Une lettre anonyme glissa sous la porte de la galerie, des photos floues de Camille et moi. Enlacés dans un parc. Accompagnés de menaces voilées. Les perversions ne sont pas les bienvenues à Paris. Mon sang se glaça. Qui? Margot. Dans un sursaut de remords tardif. Ou un fantôme du passé familial. Camille. Pragmatique. Appela une amie avocate. Mais l'angoisse s'installa comme un brouillard automnal. Nous redoublâmes d'efforts pour la galerie. J'organisais des lectures, des extraits de « Le deuxième sexe » de Beauvoir lu par des activistes trans. Des poèmes de Verlaine sur l'amour interdit. Camille peignait furieusement. Ses toiles plus sombres. Explorant les ombres de la haine homophobe. Une nuit. Alors que nous faisions l'amour sur le sol de l'atelier. Entouré de toiles fraîches. Elle murmura, et si on partait? Quitter Paris pour la Provence. Recommencer loin des jugements. L'idée me tenta, les champs de lavande. Les villages perchés où l'amour pouvait fleurir en paix. Mais Paris était notre sang. Notre histoire. L'abandonner serait trahir qui nous étions. Le drama s'intensifia quand Margot réapparut. Non pas en ennemie. Mais en messagère. Elle débarqua un après-midi pluvieux. Son visage marqué par des cernes inhabituelles. Papa veut te voir. Seul. Il a quelque chose à confier. Son ton. Dépouillé de venin. Me désarma. Je partis pour Lyon le lendemain. Laissant Camille à ses pinceaux. Le train filait à travers la Bourgogne. Vignes rousses sous un ciel plombé. Et je revivais notre enfance, Margot et moi. Courant dans les vignobles familiaux. Insouciante avant que les secrets ne nous séparent. À la maison. Mon père m'attendait dans son bureau. Entouré de livres de droit et de photos jaunies. Affaibli par sa maladie. Il avait les traits tirés. Mais ses yeux bleus pétillaient d'une urgence nouvelle. Élise. Assieds-toi. J'ai été un lâche.
Ces mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme. Il avoua, jeune homme. Il avait aimé un camarade d'université. Un amour étouffé par la guerre et les conventions. J'ai vu en toi mon reflet. Et ça m'a terrifié. Les larmes coulaient sur ses joues ridées. Il me tendit une boîte en velours. Contenant une broche ancienne, un camée représentant 2 femmes enlacées. Héritage de ma grand-mère. Une suffragette lesbienne oubliée de l'histoire familiale. Ce révélation me secoua aux tripes. Mon père. Ce monolithe. Avait porté son propre exil intérieur. Nous parlâmes des heures. De pardon. De chaînes brisées. Margot. Écoutant depuis le couloir. Entra enfin. Et pour la première fois. Nous formâmes un trio uni, pas parfait. Mais réel. De retour à Paris. Je racontai tout à Camille lors d'un dîner aux chandelles au train bleu. Sous les fresques somptueuses de la gare de Lyon. Ta famille est comme la France, pleine de contradictions. Mais capable de renaissance. Son sourire illumina la salle. Nous trinquâmes au futur. Mais les menaces persistaient. Une exposition prévue fut sabotée, des tags homophobes sur les vitres de la galerie au petit matin. La police enquêtait mollement, priorité ailleurs. Dirent-ils. Camille. Furieuse. Transforma l'incident en art, une installation avec les éclats de verre. Symbolisant la fragilité de l'amour face à la haine. L'événement attira les médias, un article dans Le Monde sur la résilience queer parisienne. Des soutiens de figures comme Lynn Renaud ou des collectifs comme Inter-LGBT. Soudain. Notre galerie devint un phare. Pourtant. La peur nous rongeait. Une nuit d'insomnie. Je confiai à Camille mes doutes, et si on n'était pas assez forte. Elle me serra contre elle. Nos cœurs battant à l'unisson. L'amour n'est pas l'absence de tempête. Élise. C'est danser sous la pluie. Ces mots. Poétiques comme une chanson de Piaf. Me ramenèrent à la surface. Nous décidâmes de contre-attaquer, un festival d'1 mois. Amour libre. Invitant artistes. Auteurs. Militants de toute la France. Le festival transforma le Marais en un carnaval de couleurs et de voix. Des stands le long de la rue des Rosiers vendaient des livres de Monique Wittig. Des sérigraphies queer. Des performances dans la cour de l'hôtel de Sully mêlaient danse contemporaine et spoken word sur l'identité lesbienne. Margot vint même aider. Rangeant des brochures avec une efficacité bourrue. Et ma mère envoya des partitions de Debussy pour un concert intimiste. Mon père. Encore fragile. Écrivit une lettre lue en public, à ma fille et à son amour, que la lumière triomphe toujours des ombres. Au milieu de ce tourbillon. Camille et moi trouvâmes un rythme nouveau. Nos matins commençaient par du café noir sur le balcon. Observant les Parisiens pressés. Nos soirs se terminaient par des esquisses partagées. Où je décrivais des histoires et elle les illustrait. À 29 ans. Je publiais mon premier recueil de nouvelles, des récits inspirés par notre saga. Édité par une petite maison du quartier latin. Les ombres de la Seine s'appelait-il. Un hommage à nos luttes et à nos joies. Mais le climax approchait. Les menaces s'intensifièrent, un appel anonyme. Une voix déformée, vous paierez pour corrompre la ville. Nous engageâmes un détective privé. Un ancien flic gai du commissariat du Marais. Il creusa. Et la vérité éclata comme un orage d'été, le coupable était un cousin éloigné. Un oncle réac aigri par l'héritage familial. Jaloux de notre visibilité. Confronté.
Il s'effondra en excuses larmoyantes, invoquant sa Bible et ses peurs. Pas de haine pure, mais une ignorance toxique, le drama si français des non-dits familiaux. Camille et moi décidâmes de la clémence, une thérapie obligatoire. Des dons à une asso anti-homophobie. Pas de procès, mais une leçon. Ce choix nous libéra. La galerie prospéra, attirant des âmes en quête. Un soir d'hiver, sous la neige rare de Paris, nous marchâmes jusqu'à Notre-Dame, ces gargouilles veillant sur la rivière gelée. Mariage, murmura Camille, sortant une bague sertie d'un saphir bleu comme nos rêves. Je dis oui, les larmes coulant sur la pierre millénaire. Le printemps ramena la vie. Notre union civile, dans une mairie du VE arrondissement, fut intime, Margot comme témoin. Mes parents émus. Sophie chantant une chanson de Barbara. La France, pays des Lumières, nous offrait enfin son pardon. Et dans les yeux de Camille, je voyais notre legs, un monde où l'amour lesbien n'est plus chasse, mais danse. Pourtant, la lune de miel fut courte. Un appel de Lyon, mon père rechutait. Une complication cardiaque. Nous partîmes en hâte. Le TGV nous berçant comme un mauvais présage. À l'hôpital, sous les néons froids, Henri nous sourit faiblement. Prenez soin l'une de l'autre. C'est tout ce qui compte. Il s'éteignit 2 jours plus tard. Entouré de nous tous, même Margot. Réconciliés. Les funérailles, dans la cathédrale Saint-Jean, furent un adieu poignant, un prêtre progressiste prononçant un éloge sur l'amour inconditionnel. Citant le Cantique des Cantiques. Le deuil nous lia plus fort. Camille organisa une commémoration artistique, une toile géante exposée sur les murs de la Pardieu, représentant mon père comme un arbre aux racines entrelacées. Je rédigeai son oraison. Un texte publié dans Libération. Touchant des milliers. Margot, hériteuse du notariat, proposa une fondation familiale pour les droits LGBTQ+, un geste de rédemption. Financé par la vente d'un tableau de Camille. L'été nous trouva en Provence. Dans la maison de vacances où tout avait basculé. Les champs de lavande ondulaient sous le Mistral. Et nous repeignîmes les murs du jardin, effaçant les ombres du passé. Là, sous les étoiles, nous concevions notre premier enfant, pas de chair, mais d'esprit, un atelier pour jeunes artistes queer. Éclat de lavande. Des ados de Marseille à Avignon vinrent, partageant leurs histoires de coming out dans un pays où le mariage pour tous, conquis en 2013, n'effaçait pas encore les préjugés ruraux. De retour à Paris, la galerie évolua, des ateliers hebdomadaires, des résidences pour écrivaines lesbiennes. Je devins conférencière, voyageant à Bordeaux, Lille, pour parler de résilience. Camille exposa à Venise. Sa série, Retrouvailles, inspirait de nous acclamer à la Biennale. Nos vies s'entremêlaient comme les rivières de France, la Seine et la Saône. Unies dans l'océan. Un automne. Une surprise, Margot enceinte. Nous invitant à une échographie. Pour que l'enfant grandisse sans mes erreurs, dit-elle. Émue. Nous devînmes tantes, gardiennes d'un nouveau cycle. Et dans les rires de ce bébé, nous vîmes l'avenir, un France où l'amour n'est plus révélé comme un crime, mais célébré comme un droit. Les années filèrent comme les pages d'un roman de Balzac, riche en intrigues, en passion,
À 32 ans pour Camille. 30 pour moi. Nous adoptions une chienne. Une bâtarde rescapée des rues de Belleville. Nommée Colette en hommage. Elle trottinait entre nos jambes lors des promenades au canal Saint-Martin. Où des familles queer pique-niquaient désormais sans crainte. Mais le drama familial ressurgit subtilement. L'oncle repentant. Après sa thérapie. Écrivit un livre anonyme, Confession d'un homophobe ordinaire. Un succès scandaleux. Critiqué pour son voyeurisme. Margot. Furieuse. Le désavoua publiquement. Et nous nous retrouvâmes dans un débat télévisé sur France 2, un cirque médiatique où nos voix calmées portèrent la nuance, pardon. Mais pas oubli. Camille. Toujours l'artiste. Transforma cela en performance, un théâtre immersif dans la galerie. Où le public vivait l'enfermement d'un placard. Puis l'éclat de la sortie. Les critiques applaudirent. Nous voyageâmes en tournée. De Nantes à Nice. Semant des graines de compréhension. Moi. Je publiai un second recueil. Sous la pluie de Montmartre. Best-seller chez Gallimard. Traduit en anglais. Notre couple. Testé par le temps. Fleurissait. Des anniversaires discrets, un pique-nique au Père-Lachaise. Près de la tombe d'Oscar Wilde. Où nous lisions des lettres d'amour volées. Des crises mineures jalousies quand Camille flirtait avec une muse pour une toile résolue par des nuits de vulnérabilité. Nus sous les draps. Partageant nos peurs les plus intimes. Un hiver rigoureux apporta une épreuve, Camille diagnostiquée avec une fatigue chronique. Vestige d'années d'hyperactivité. Je devins son pilier. Annulant des conférences pour des soirées câlines avec tisane et films de Varda. Tu es ma force. Élise. Murmurait-elle. Et dans ces moments. Notre amour se révélait plus profond que la passion initiale, une tendresse usée. Polie comme un galet de rivière. Le printemps ramena la vitalité, elle reprit le pinceau. Créant une série sur la guérison. Exposée au centre Pompidou. Margot accoucha d'une fille. Prénommée Élise en mon honneur, un cercle bouclé. Et lors d'une visite. Ma nièce agrippa mon doigt. Ses yeux innocents promettant un monde sans chasse. À mesure que les saisons tournaient. Notre impact grandit. La fondation de mon père finança des bourses pour étudiants queer en province. Brisant l'isolement rural. Nous parlâmes à l'Assemblée. Plaidant pour une éducation inclusive, une loi adoptée en 2028. Effaçant les derniers tabous scolaires. Camille et moi. Maintenant dans la trentaine avancée. Rêvions d'un enfant biologique. Des cliniques de FIV pour couples lesbiens à Paris nous ouvrirent les portes. Après des mois d'injections et d'espoirs déçus. Un test positif, nous serions mères. La grossesse de Camille fut un poème vivant, son ventre rond sous des robes fluides. Nos mains posées sur les coups de pied minuscules. Margot devint complice, des baby showers au jardin du Luxembourg. Des conseils maternels bourrus. Mes parents. Devenus grands-parents honoraires. Tricotaient des layettes. Le drama s'était mué en harmonie. Un quatuor familial où les dissonances enrichissaient la mélodie. La naissance. Par césarienne au CHU Pitié-Salpêtrière. Fut un miracle, une fille. Prénommée Solène. Aux yeux verts comme sa mère. Dans la chambre baignée de lumière. Tenant notre bébé contre mon cœur. Je pleurais de joie pure. Paris. Dehors. Bruissait de vie, klaxon. Rire. La scène éternelle. Les premiers mois furent un chaos béni, nuit blanche. Lait et câlin.
Camille peignait des portraits de Solène endormie. Je écrivais des lullabies inspirés de chansons folk provençales. Notre galerie devint crèche inclusive, accueillant d'autres familles arc-en-ciel. 1 an plus tard. Une crise, Solène fiévreuse. Hospitalisée pour une infection. Les heures d'attente dans les couloirs froids ravivèrent mes peurs ancestrales, la perte. L'abandon. Camille. Forte. Me serra, nous sommes ensemble. Toujours. Elle guérit vite. Et cet épisode nous forgea en parents résilients. Solène grandit. Une tornade de boucles et de questions. À 3 ans. Elle dessinait des « mamans qui s'aiment ». Innocente dans son monde rose. Nous l'élevâmes bilingue français et amour inconditionnel dans notre appartement agrandi du 11e. Avec vue sur les toits. Margot. Divorcée désormais. Trouva l'amour avec une femme, une libraire de Lyon. Prénommée Léa. Leur coming out tardif. À 40 ans. Fut un écho de nos luttes. Nous l'accueillîmes comme une sœur. La famille s'élargit, dîners dominicaux où les rires effaçaient les cicatrices. Ma carrière explosa, un roman semi-autobiographique. Chassé mais pas brisé. Adapté en film par une réalisatrice lesbienne. Céline Sciamma. Les projections au Festival de Cannes nous propulsèrent sous les spots. Solène. En robe blanche. Vola la vedette sur le tapis rouge. Camille. Muse et créatrice. Lança une fondation artistique pour mères queer. Exposant leurs œuvres sur la maternité invisible. Nos vies. Entrelacées. Inspiré, conférence TEDx à la Défense. Où je parlais de retrouvailles qui sauvent. Pourtant. Une ombre, la maladie de ma mère. Un cancer discret. Nous volâmes à Lyon. Solène sur les genoux de Camille. Pour des adieux doux. Claire partit paisiblement. L'élégance et partition, un hymne à la musique de l'amour. Le deuil nous unit plus. Nous plantâmes un cerisier dans le jardin provençal. Symbole de renaissance. Solène. Sentant notre tristesse. Dessina des cœurs, pour Mamie Claire.